Nectarine ydy'r sail i'r pryd bach nesaf, pwdin bach nesaf. Felly, be'n unig sy'n mynd i ddweud efo? Wel, wy'n mynd i bobi fe. Mae nectarines, wrth gwrs, neu i'r un gwlanog yn ei tymor ar hyn o bryd. A i ddechrau, wy'n mynd i dorri nhw'n hanner. A ffordd gorau wneud hyn yw ble mae'r garreg yn y canol. Mae yna cyllell o gwmpas hwnna, a rownd, reit rownd yn ei ymyl e. Felly, mae angen osgoi yr avocado handen. Ti'n mynd i weid yna, avocado. Y llaw i'r un glanog. A wedyn ni twisto fe, a wedyn ni agor e. Mae hwnna'n ffordd glân, a wedyn ni tynnu'r garreg allan. Wi wedi paratoi nhw'n barod fan hyn, a wi jyst mynd i dywallt bach o wirod almond drosto nhw. Ti eisiau nhw'n weddol galed, o'n sy'n ti'n prynu nhw? Ie, dim yn rhi... Wel, dieddfedu ti'n bach, dim yn rhi feddol, neu ti ffili handlo nhw. Mae'n bwdj dros bob man. Nawr, sy'n rhaid i chi ychwanegu'r gwirod, mae lan i chi, chymod. Tas personol. Tas personol. Fi'n mynd i roi job nawr i ti Owain. Mae bisgedi fyna, a fi moyn i ti ar y taffias hyn, neu'r amarettis bach. Fi jyst moyn ti ffwno fe fel... Dim rhy galed? Dim rhy galed, na. Ti di rowlo fe sy'n moyn. Alla neu rowlio am y sŵn, ia. Mae'n cael rowl gan y dyn sain. Ar gyfer y llenwad, un melynwy a rhyw 25 gram o fenyn wedi feddalu mewn y lai. Heb halen? Heb halen. Ac rhyw 2 lwy bwdyn o siwgr man. A wedyn ni, dim ond, mae'n edrych yn bach, yn yw e, ond ni'n mynd i just llenwi'r twll sy'n y canol, so sy'n lot o dwll dyn ni mewn y nectarine, so sy'n eisiau lot o lenwad. A just ti benni. Dwi'n dechrau llanas. Mae bobl sy'n newydd dro'r teledu mlaen yn meddwl, mae rhywbeth yn bod y prawda i fi. Dwi'n meddwl cael y mawdi fan hyn. Na, fi'n meddwl bod hwnna'n iawn. Iawn, gret. Ser yn ail. Diolch yn fawr. A wedyn ni'n mynd i ychwanegu'r bisgedi bach a blas almond, bisgedi o'r eidal yn amlwg. Rheina'n ddigon rhoi fi ffinjo'n tope? Fi'n meddwl goffi fach weithio dyn nhw'n... Odi, ti yn ydi? Weithio mewn caffis Eidaleg. A just cymysgu hwnna... Dwi'n dweud i'r llaws yn ymwneud, dwi'n siarad dod allan o'r bag. Tan bod e'n dod at ei gilydd. Ac wedyn ni'n mynd i ddefnyddio hwnna nawr ar gyfer y llenwad. So, mae da fi 4 nectarine fan hyn wedi torri'n hanner, gwiro dros i benne, a mewn wedyn ni ar llenwad. Nawr, mae 2 rhan i hwn, sy'n rhaid i chi wneud... Yn amlwg, dyma'r un sylfaenol. Oedd mam yn arfer wneud y pwdin trwy'r amser, a wedi datblygu fe un cam mlaen. Mae'n ffordd dda, mae'n ffordd ti'n prynu ar un glanog, a maen nhw'n mynd yn gyflym. Odyn. A wedi ffordd fach neis. So, gallai di just pobi nhw fel la nawr, am ryw 20 munud, 180 nwy rhif 5. A maen nhw'n hyfryd gyda falle hufen a vanilla neu bach o hufen ffres. Reit, so be nesaf, wyt ti'n rhoi eich pennau? Wel, fi'n rhoi, achos bod ni un gwynwy ar ben, achos bod ni'n defnyddio'r melynwy, wy'n ei wneud bach o meringue, felly wedi chwipio fe'n barod, a just rhyw 40 gram, 40-50 gram o sugar eisyn. Neud o bach o felys. Ie, a wedyn ni chwirlio fe tan bod e'n weddol gadarn, ac yn dod yn peaks na ni. Mor syml hynny. Felly ni siŵr bod ni'n mynd gwastraffu dim. Yn hollol. So wedyn ni rewn ni hwnna ar ben bob ffrwyth. Just gosod ar ben fel la. So beth yw'n ddechrau meringue i ddweud ar? Just iogurt syml fi'n ochr o. Meringue a iogurt. Mae'n rhywbeth sy'n adio at rhywbeth ddigon plaen neu am... Mae iogurt eitha ffres hefyd. Dim ddim cweit mor gyfoethog â hufen, ydw e. A wedyn, syniad bach o rhywbeth ar y top wedyn, rhyw saws bach yn rhywbeth. Ie, wel, be ni'n neud gyda saws yw, ni jyst yn gweini hwnna gyda fe wedyn ni. Nawr, sim rai chi gael y saws, bydde hwn yn ddigon blasus ar ben I hunan, ond gan bod mafon, wy'n dwlu ar mafon a eirin gwlanog da'i gilydd, ac mae'n gyfuniad perffaith. Peach Melba, wrth gwrs, dyna'r gyfuniad. Felly, ein ni just yn rhoi mafon mewn y prosesydd, gyda chydig bach o sugar eisyn I flasu, I felysu. Dim gormod, eich ni moyn eitha siarp. A wedyn ni, lle ni gael hwn I weithio. Na ni. So, mae hwnna'n barod. Rhoi hwnna trwy rydyll. Falle dechrau negu. Rwy'n ffrwyth, so ti
yn amlwg os ti'n mynd ffarm o Fafon, lle ti'n rhoi bach o fefus? Ie, gallai, bydde mefus yn iawn, rhywun peth, really. Mae mefus yn haws, dim rhaid i gael gwared o'r hadau. Na, gyda Mafon. So mae reina mynd mewn i'r ffwrn nawr am ryw 20 munud. Pa wrest y ti, Harris? 180 Celsius nhw i rif 4. Gret. Mae nhw dyfu fan hyn yn barod, wedi gosod nhw fan hyn. A jyst rhoi chydig bach o'r saws Mafon i fynd gyda nhw. A falle mascarpone neu hifen ia. Hyfryd. Gewn ni flasu os gwelwch yn dda, Harris. Flasu a chroeso.